Надоўга нас. От Андрэй згадаў, што кожны прыходзіць да Бога сваім шляхам. Не ведаю, я вот лічу, маё аўтарскае крэда як пісьменніка, то, што літаратура, паэзія, сапраўднае мастацтва павінна быць нейкім указальнікам, што вось, калі ласка, там ёсць храм, там можна ўратаваць душу. Я асабіста прыйшоў да Бога, як не дзіўна, дзякуючы Льву Мікалаевічу Талстому. Я калі прыйшоў з войска, закахаўся, пачаў пісаць ужо вершы і пачаў па-новаму перачытваць всю класіку рускую. І, дзякуючы Талстому, упершыню ў рукі ўзяў Евангелле, Біблію. Таму што яго часта ёсць эпіграфы, цытата Святое Писание, цитата Библия, там, Евангелие, это Иоанна. Откуда я там, 84 год, и что Святое Писание, что за Библия был, за священник у нас там в соседней вёсцы. Я говорю, что такое Святое Писание? Есть у вас такая книжка? Не есть. Вот я упершыню ўзяў у рукі Евангелле, дзякуючы літаратуры, дзякуючы творам Талстога. Вось. І яно, сапраўднае праваслаўе, яно жыло ў народзе, нягледзячы на эту камуністычную уладу, на гэты ціск, на гэтыя ганенні. Я помню, як мы на кожны Вялікдзень, на всеночную хадзілі да храма, як нас там вылаўлівалі, перапісвалі, потым на лінейку выклікалі, казалі, вот яны там яйца там збіраюць на Вялікдзень, ці што там, зганьбіць такім чынам хацелі. Але нехта ж сказаў са святых, што душа чалавека, яна ад нараджэння з'яўляецца хрысціянкай. І гэту веру немагчыма было вытравіць. Ёсць у мяне такі верш, ён даўгаваты, ён калісьці друкаваўся ў маладосці, які называецца «Мроя Кіцежа». У славянаў слава, слава Госпада, а сярод славянаў Русь святая, як на востраве на Русі святой, дзесь па Свіцязю слаўны Кіцеж-град, векапомны град, граль, што паэтамі уваспеты ён, пераказаны шмат паданнямі, што легендамі і казаннямі ён авеян. Нескароным горадам уваскрэсне ён, спаконвечнаю светлай марай. Дзе шукаць яго, як чакаць яго, скуль пачнецца ён спеўнай песняю, бо славянаў шмат, ды ў славянаў слава, слава Госпада. А сярод славян, нібы ў акіяне Русь святая, як на востраве на Русі святой, на вялікай той, ёсць Русь белая, Беларусь моя, нескароная, несамлелая, памалюся я за славянаў славу, славу Госпада. Светлым словам, шчырым словам, не з-пад іспаду, на ўсход гледзячы словам сонечным. Што ёсць белае? Гэта чыстае малако з грудзей пад маністамі, пад жамчужнымі перламутрамі. У жанчыны, што не замужам яшчэ. То матулін хлеб, дотык вечнасці ў чалавечнасці. Што ёсць белае? Это светлае і празрыстае, як вада ў бары сцюдзяністая. Што ёсць белае? Непалонная, непрыгонная, духам моцная, сэрцам чулая, ты пад крыламі, пад бялюткімі, пад буслінамі. Беларусь моя, жураўліная, журавінная. Не спужаеце нас палыннымі чарнабылямі, былі чорныя, адбылі. Як душа чыста, заспяваем мы, і для Госпада, як плады з куста, даспяваем мы. Бо славянаў слава, слава.